Si te despiertas 2 o 3 veces por la noche, probablemente piensas que es un problema con la próstata o la vejiga, ¿no es así? Pero como médico te quiero decir algo que muy probablemente no te hayan explicado. A lo mejor no tiene nada que ver con la próstata o la vejiga y mucho que ver con tu respiración mientras duermes. Existe una condición peligrosa, subdiagnosticada y muy común que sufren millones de personas en el mundo y que se llama apnea obstructiva del sueño y que probablemente pueda causar estos síntomas. Solo para darles un dato, se estima que puede afectar a 1.000 millones de personas en el mundo. Imagínense, esto puede dañar tu corazón, arruinar tu energía, sabotear tu metabolismo y muchas otras cosas más. Y lo peor es que tiene una solución muy fácil. Hoy te voy a enseñar cómo identificarla con 5 señales muy claras. ¿Qué le pasa exactamente a tu cuerpo cuando el oxígeno cae? Y por último, cómo puede ser diagnosticada fácilmente, inclusive desde tu cama. 3, 2, 1. Dr. Mauricio Gonzalez is a Mexican physician based in New York City. Imagina tu vía aérea como una manguera de jardín. Cuando estás despierto, los músculos de la garganta y del cuello mantienen esa manguera abierta para que fluya correctamente el aire. Pero algunas veces cuando dormimos, estos músculos se relajan, quizás demasiado. Y en personas con apnea obstructiva del sueño, la base de la lengua, el cuello o el tejido blando alrededor del cuello pueden colapsar la vía aérea. Intentas respirar, pero no entra el aire y esto puede pasar 30, 40, hasta 70 veces en una hora. Y aquí viene realmente lo peligroso. Cuando no entra aire, el oxígeno cae y el dióxido de carbono se acumula en la sangre. Y tu cerebro cree que te estás asfixiando. Y esto conlleva que se libere una cantidad masiva de adrenalina, cortisol, las hormonas del estrés. Esto con la intención, tu cerebro te quiere despertar y mantenerte consciente de que esto está sucediendo. Pero a menudo esto no sucede. No te despiertas, quizá haces un ruido, jadeas, te cambias de lado, pero no estás completamente despierto. Pero tu cuerpo no descansa. Tu frecuencia cardíaca se mantiene alta y tu presión arterial también se dispara. Es como correr un maratón mientras estás dormido. No hay recuperación. Por eso la apnea obstructiva del sueño es una de las causas más comunes de infartos, arritmias y eventos vasculares cerebrales. Aquí te doy las 5 banderas rojas que todos debemos tener en consideración. 1. Despertarte jadeando o con sensación de ahogo. Si alguna vez te despiertas jadeando por aire, esto no es normal. Número 2. Somnolencia excesiva. No me refiero a que te falta un poquito de café, no, me refiero a que estás en la computadora en el trabajo y te quedas dormido o estás en tu automóvil yendo a alguna parte y en el semáforo rojo también puedes quedarte dormido. Esto es falta crónica de oxígeno nocturno. Número 3. Dolores de cabeza inexplicables al despertar. Cuando tenemos apnea obstructiva del sueño, el dióxido de carbono se acumula en la sangre y esto genera una vasodilatación de los vasos sanguíneos en el cerebro, lo cual conduce a una expansión y esto conduce a dolor. 4. Hipertensión difícil de controlar. 1, 2 o hasta 3 medicamentos sin explicación. Obviamente los doctores, sobre todo internistas y cardiólogos, que saben que esto está sucediendo y que además el paciente ronca, bandera roja. Y número 5, desde el inicio hablamos de esto, nicturia o levantarte a orinar por la noche. No te despiertas porque tu vejiga está llena, te despiertas porque el corazón está bajo estrés. Y cuando el corazón está bajo estrés debido a la apnea obstructiva del sueño, tu corazón libera una hormona que hace que se elimine líquido. Yo no creo en la medicina que asusta para que tomes acción. Eso es un pensamiento muy anacrónico. Pero sí debes de saber que esto hay que prestar atención porque si no lo hacemos, esto incrementa el riesgo de algunas cosas como fibrilación auricular, una arritmia que puede conducir con el tiempo a eventos vasculares cerebrales, derrames cerebrales. También se relaciona con infartos y también con diabetes tipo 2, ya que esta elevación crónica de marcadores de inflamación causadas por la caída de oxígeno y el incremento del dióxido de carbono conduce a que el cuerpo se haga resistente a la insulina y puede exacerbar y hacer difícil de controlar síntomas de ansiedad y depresión. Pero aquí van las buenas noticias, lo cual ya saben, me caracteriza. Tenemos que hablar del problema, pero también de la solución. Esto tiene normalmente solución. Lo primero es diagnosticarlo a la brevedad posible. Y hoy diagnosticar la apnea obstructiva del sueño no puede ser más sencilla. Antes requería que durmieras en un laboratorio y te hicieran un estudio llamado polisomnografía, lo cual es muy bueno, tampoco es lo peor del mundo, pero es incómodo para muchas personas dormir fuera de casa. Pero hoy existen estudios de sueño en casa, donde te ponen literal un anillo y un reloj, y esto mide la cantidad de oxígeno, la cantidad de veces que puedes parar de respirar durante la noche, y con realmente una certeza bastante decente nos puede conducir a un diagnóstico. Algunas veces se necesita más de una prueba, ¿ok? Pero esto lo hace más fácil y asequible para la vasta mayoría de nosotros. Y si el diagnóstico se confirma, voilà, lo que necesitas es una
máquina CPAP. Sí, ya sé, es una mascarilla, pero hoy cada vez son más silenciosas estas máquinas. Las mascarillas son más pequeñas, más cómodas y realmente ya no es la tortura que era antes, a pesar de los anuncios de televisión que puedas ver. Y también hay otras opciones, como hay aparatos dentales que un dentista con especialidad en somnología puede llevar a cabo, que es un aparato que puede evitar que la base de la lengua obstruya la vía aérea. Todo depende del paciente y el factor de riesgo que esté asociado a esta patología, porque todos somos distintos. Si reconociste alguno de estos síntomas, ronquidos, levantarte a orinar por la noche, dolor de cabeza al despertar y un cansancio excesivo que no está relacionado con la realidad, ya sabes que la apnea obstructiva del sueño puede ser una causa y tienes que visitar a un médico y tienes que pedirle que te hagan o que al menos considere hacerte un estudio del sueño. Muchas personas me dicen, Mauricio, pero habla de los factores de riesgo más comunes. Claro, la obesidad, hay alteraciones anatómicas, hay personas con mandíbula muy pequeña o base de lengua muy gorda o inclusive otras cuestiones, y lo voy a hablar en siguientes videos, pero por ahora quería explicarles qué es que pasa en tu cuerpo, cómo reconocerlo y sobre todo cómo tomar una acción decisiva para que puedan solucionarlo. Comparte este video con una persona que ronca demasiado y recuerden, los ojos jamás podrán ver lo que la mente desconoce. Esto fue Dr. Mao Informa. 3, 2, 1. Dr. Mauricio Gonzalez is a Mexican